Adjong adlaw ninyo mga inahan. Karong adlaw akong ipakita ninyo kung asa nag-eskwela ang akong lalaginding. Kay hapon na malagi maong amo si siyang apason. Kay duol ra malagi diri ang eskwelahan sa elementary. Maong pwede ra namo si siyang maadto sa eskwelahan kung kanus-an namo gusto. Kani pud akong mutsukoy kay ahot na lamang pong gibutang sa iyang stroller aron di ko maglisod og video. Pero maura man gihapon mga kainahan. Kay nagkakurog-kurog man pud ang pagka-video. Nagkalisod naman hinuon ko mga kainahan kay nagunit pa ko sa stroller, nagunit pa ko sa cellphone. Pero for the go rag inyong inahan ani kay mag-vloggerist man ka ng kinahanglan nga imo dyan nahaguan. Fast forward mga kainahan, naabot na dahil sa eskina diri sa eskwelahan sa akong anak. Ug sakto jud kaadyo kay nang gawas na ang mga bata. Nihunong pa jud mi diri og kari jud kay basin og amo si dyan masugatan. Pero mga gagming bata pa man ito ang mga nanggawas. Mao ni diretso na lang jud mi diri sa sulod sa ilang eskwelahan. Maulay ni mga kainahan ang agianan padung sa ilang eskwelahan. Duol ra jud ni mga kainahan gikan sa among balay. Maong di na jud ka problema og pamasahe kay lagi naaraman sa duol. Kining eskwelahan sa akong dalaginding kay mao po niya ang giskwelahan sa una o giskwelahan sa akong mama. Maong proud jud ko mga kainahan nga diri ko naka-eskwela. Ug naabot na jud mi diri mga kainahan sa mismong gate sa eskwelahan. Madungog na jud ninyo nga nagkabanha na ang mga bata kay lagi nang gawas naman gikan sa klase. Diretso na lang jud migsud diri sa eskwelahan kay aron makita namo kung asa na si ate. Mao day niya ang pinakaitsura sa eskwelahan. Limpyo si siya ug daghan pa jud og mga kahoy. Maong daghan jud og landong sa panahon nga ting-init. Tuara nakita na jud namo ang among ate. Wa jud si siya bantay nga amo si siyang giapas. Maong amo na lang si siyang giduol kay aron ija mi makitaan. Mao day wa mi ni siya makiti kay busy day si siya og dagan kay nagduwa pa man sila sa ijang classmate. Makahinumdum lamang pud ta mga kainahan sa atong kaagi sa kita pay nag-eskwela diri sa una. Kanang oras nga mamuhi na unja pasilhigon ug pagunahon pa mo sa inyong mga teachers. Ingani jud diri sa probinsya mga kainahan. Tudluan ang mga bata manilhig og pangguna kay aron makamao sa mga trabahoon. Tan-awa mga kainahan ang ilang surroundings o limpyo jud kaadyo. Diyan na pa jud na sila mga garden nga mga estudyante na po'y magtanong. Diyan maka-harvest na ila pa jud na mada sa ilang mga balay. Diyan di ara ag among ate ni uli na kay nakita naman mi. Nalipay na jud ang among butsukoy kay nakakita naman sa iyang ate. Nahala mga kainahan maura to. Og please like, share and subscribe mga kainahan. Maong laban diha inahan.